Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, биһигини кэтээн көрө сылдьар дьон бары билэргит буолуо, биһиги бу аҕыйах күннээҕитэ дойдубутугар Дьокуускайга этэҥҥэ көтөн кэлбиппит. Биһиги олохпутугар бу сыл аҥаардаах опыт кэккэ кэрчик буолла сөп. Оннуттан тас атын дойдуга хайдах эрэ үлэлээн-хамнаан биир да билэр киһи тоһуохтыыннаах сырыттыбыт. Оннуттан интернет ситимэ баар буолан хата барытын ону туох барынан кэпсии сатаабыт. Ол гынан өйдөнөрүн курдук биһи киһи биир сылы олоҕу хайдах даҕаны видеоҕа батарбат. Ол иһин биһиги бу интэриэһинэй опыппытын хайдах эрэ сиһилии толору кэпсээбит киһи диэн баҕа санаалаах уоннаттан кэлбиппитинэн сиэттэрэн биир толкуйдаах дьоммутун эһигитини көрөөччүлэрбитин кытары биир уопсай көрсүһүү оҥорорбут быдаһын табыгастаах буолуой дии санаатыбыт. Наконец-то увижу моих друзей и подписчиков. Уһата кэҥэтэ барбакка сойо иликпитин ыам ыйын аҕыс күнүгэр ол көрсүһүүнү тэрийэбит. Хаска уонна ханна буоларын барытын бу видео анныгар суруйан хааллардым. Онон доҕоттор атастар, атын тас дойдуга олох уонна кыстык туһунан интэриэһиргии буолахытына эбэһэтинэ кэлээрин.